Te roti karapu-rapu ya. Pakai bang ganjal-ganjal lah ni. No. Talalang karena tu mabaluk solar rasa tu lo otos kareke. Dera ko tu mela-mela tu makampa solar lo ino. Ah, mane maapil tu jongi, mane jam pira kite. Wah, masih maru jam 8 mane maapil tu be Pertamina. Iyo, mi aturan tu. Sebeda aturan tadi ka Pak Om, Pak Om le. Pak Om itu 6.30 harus apel. Setengah, iyo, jam 7, Bang. Oh, 7.30 le. Jam 8 harus senam. 7.30 kami jam. Iya. Kan la dipotong mo lako tete lo. Apa? Tu jalannya te, tikungannya te. Dipotong dulu dia. Kayaknya. Kalau jadi. Tangki laguna Salma saat ini. Salma itu versi baru no. Oh. Terus kan nomor telepon na Salma.